Ga ni nang hpam lu sha ai masha ni hpe lu rim ai shiga, Hpakan Yusna Mesa Bum, Uru Hka Nan Hpung Lawk, Patsan Hpung ni hte Yusna Mesa Bum Uru Hka Nan Wan Sat Dap ni pawng hpawm nna, December praw 5 ya shani Patsan bungli shang yang, ga ni lu sha ai masha marai 14 hte dut sha ai masha marai masum hpe lu rim ai lam chye lu ai. Ga ni lu sha ai masha marai 14 hpe gaw sharin shaga nhtawm, hpang de n galaw na matu ta masat htu nna bai dat dat sai lam, dut sha ai masha salang Yaw Su hte salang A Jung Yawn hpe ga ni hpraw palin mi hpra hte lu rim nna, Hpakan palik dap de ap kau sai lam chye lu ai. Matut nna ga ni dut shabra ai shara kaw shadang lahkum se hkawng hpe lu rim ai majaw, san jep yang, pawt ninghkap htawng ai lam ni nga ai a majaw, tawn dabang de bang da sai lam buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.